chia Keumbu se kelisia kemanyiktamna amasago se dituko rialero abarai ao na bayuga bwatani be kanisa yo banyaka bagumirana se enjira wasubuna enjira ya mo yo gosangereria heri gosira kanisa yo no musangeragano onyara kabako korwali bagalia bano chesaba na siasa bakarawa amo no senata be county ya Kisii muskeri jadu maima onyonga abanyaka bakwana mange igoro yobora ina siasa sensema yaye musikonyonga nigabolia serikali konyaka bake kwenekalia aba Kenya bonsi chinsa mochonsi amagendero boigo igati yabara yabakwana nigabanyaka bakobolia chikanza kwanda gosirwa eli ko igendereria muri kito Daniel Ntiri namange Ugukwana se parish ya Masago hiyo kutoka Keumbu imiye county ya Kisii chinga kicho mwega bogosira magacho mwega wegekerenwa na barai au onyonka chinga kicho nigabolirie rogongo rwagusi kobe kwa somorobolio bubwagachi wereri oyo chagetigwe oteba abamenyi bagusi na barabo mbobwatu bose bole bwa magendero. Your Excellency the President, the people of Kisii have voted for you. The people of Kisii expect you to share development equitably and fairly. We are told you are taking the railway line all the way to Siaya and you are leaving the Nyamira, Kisii, Migori route. We would want to ask you, Your Excellency, do the right thing. Please make sure the Kisii people get their dues. Let us have the railway line going all the way to Kisii, go down to South Mugrango, let us go to Migori, and let us go and serve our Kenyans who are known as the Kuria. Mwega uyikerenwa na barai au igati abo mujumbe ubobasi umuske Innocent Obiri umuske Okengo Nyambane Dr. Joseph Virundu kurwase bunge yenyere bari chache igati yabande asense mwende onyonka nigaenekia buna bosio bobochori bole bosio umorobolio bokwane na chitiket inse yebyama bebwato bwamate na Dr. Fred Matiang'i nigora chikokorwa asenchira yobone nobwasio ku tobwa tiriomana intwe ese bali batagete gocha kutujoin tole semo ya Matiang'i onde taiyo gochikoye gwetiti kune byama binde bigokora ngomuntu ole popira bwikarulia akiamenya koye gwetiti epati yeitoye gochikoba tindaru ODM lakini ODM yaachire bono njenju biringo jakosoa Turojibabo buru basaire UDA basi ODM nero ya soire se UDA nje wande se ODM ya sifuna noga abuto kubwaterera so morebo kuligereria morale muna mangana agenderete ukero monda gote one time goes two time kali gukwana weka mweboria umujumbe gose gavana gose president kali umurandia n'umuntu goja ku manage economy kwenye tako manage uchumi buya kwenye tako manage masomo buya kwenye tako manage bese jiria kwa ukiyadebe chiaye ojona botoko modenga tigagendeka musangera kuno yogo boigo ingana igoro yabasaye gosegetwa na kuboliwa kwelikia bona bakichikura osio bobochole bonene niwo kwanirwa nechinga kicho kubolia kwabe kwigoro yabamenyi kurase county ya Kisii nase chinse mochiyo njukanene ochora barai bobwata maganio yabali baba kirete chikura bosio nje narolire ligoso byabere nyaliba chachi ligoseli paka tolika ebise leo ngero ya asetua chiete bobe ombule gatengo abana banyasaye tusabira nama ya ekero abantu bakoriye kero muntu ko bwazi sapota cyao kiteri ngaki turenda amani twensi n'abantu abo nabona nyari bari chache ekero chikura cyari goto tutigare ko abanyari bari chache nkuriba terega seni kiaga tembe kurega se parish ya Masago yogo toka Keumbu imiye county ya Kisii leterane ngoro ko Daniel Ntiri.